Duherereye mu mujyi wa Goma, ni ku kibuga cy'indege cya Goma, aho mu kanya gatoya tugiye kureba abasirikare baturuka mu bihugu bitandukanye. Kugeza ubu amakuru angeraho nyine ni Tanzania na South Africa. Aha rero mureba aba ni aba South Africa, hano mu kigo cy'aba South Africa. Ubundi ku kibuga cy'indege South Africa niyo yari hafite ibigo bitatu. Iyi ni military ari kuri miragira. Iyi rero niyo ibagitwara ku kintu kimeze nk'ingorofani. Yusi niyo bita sabasadara. Abazizi muze kumbwira uko zitwa sinishore skovi. Muhime Investment Company Mike ngaha mwizingiro ry'ubukungu. Uti gute rero? Ngwino bakugurisha inyubako z'ubucuruzi, ibiro na za apartment, ubundi faranga ritangire kwisukiranya iwawe. Ukimara kugura inzu yawe uhita uhabwa icyangombwa cy'uwo mutungo. Uhereye ku mafaranga miliyoni 20 uraza ugahitamo umuryango ushaka, ubundi ukishyura cash. Bitihise bakaguhuza na banki kaguhinguzanya mu buryo bwihuse. Kuyandi makuru mwagana societe ishinzwe kugurisha Leo Limited, cyangwa se mugahamagara kuri 0794 411 645 no kuri 0794 411 391. Eka tubaha ikaze inshuti bakunze ibiganiro byacu, by'umwihariko abakurikira Mama Urwa Gasabo TV. Umunsi ku wundi duherereye mu mujyi wa Goma, ni ku kibuga cy'indege cya Goma, aho mu kanya gatoya tugiye kureba abasirikare baturuka mu bihugu bitandukanye. Kugeza ubu amakuru angeraho nyine ni Tanzania na South Africa, ariko bari baje muri mission, bari bibumbiye muri SADC, bagiye gutaha. Ariko bagiye gutaha n'abasirikare barwaye. Kugeza ubu imibare avuga ko bagera ku 190 n'abandi ntago turamenya imibare yuzuye, ariko nuko harimo gutaha. Hari amakuru avuga ko harimo n'abadamu batwite. Bamwe banibajije bati se ko bafite inda nto byagenze bite, ariko ubwo nyine abasirikare bari ku kazi nabo bafite uko bigenje. Ni amakuru rero atandukanye dutegereje hano. Baraherekezwa na MONUSCO, nk'uko mubibona abasirikare ba MONUSCO bari hano hanze ku kibuga, niho bategerereje ko izi ngabo zisohoka, bagaherekezwa berekeza ku mupaka w'u Rwanda na Congo, umupaka munini wa Grande Barriere. Rero reka tubahe ikaze kugira ngo mukurikire uko izi gahunda zigiye gukurikirana, kandi ntimuze kujya kure ya televiziyo yacu ndetse n'abadukurikira kuri YouTube no ku zindi mbuga nkoranyambaga. Mwese urukundo rwanyu no gukurikira ibiganiro byacu ni impamvu ikomeye ituma dukomeza gushaka amakuru yizewe kandi mu gihe kandi twigereyeho.
aha rero mureba aba ni aba South Africa, hano mu kigo cy'aba South Africa, ubundi ku kibuga cy'indege South Africa niyo yari hafite ibigo bitatu. Barimo rero baritegura, abana bagiye kugenda, bari mu byiciro bitandukanye. Ikintu gihari nuko ni Malawi, Tanzania na South Africa bagera ku 194 n'imibare itari buhinduke. Harimo abagore batwite, hakabamo abakomeretse, hakaba harimo ndetse n'abagize ibyo bise ngo toroma cyangwa ihungabana rishingiye ku ntambara. Aha rero nubwo abantu bavugaga ko usibye ikibuga cy'indege kuba kigifite umwanda, ariko mu by'ukuri ukirebye urabona ko kitigeze kiraswa kuko amazu arimo arahagaze, nta kibazo na kimwe gihari. Amashusho yacu turimo turayafatira kure ugereranyije n'aho abantu bari, niyo mpamvu turimo kubazana bagaragara kuriya, twirwanyeho nk'uko bisanzwe. Iyi ni militari ariko irimo iragira abasirikare mu wambaye sivili, abasirikare baba batwara bambaye sivili. Ikigaragara uyu urimo gusaka si umudamu si uyu. Okay, n'abambaye sivili bagiye kuza mu mabisi. Reka tugende dutegereze turebe. Aha dore na ya mbundi bifite ikintu kimeze nk'ikigorofani. Iriya ni ya yindi y'iminwa myinshi cyangwa iyi rero niyo bagitwara ku kintu kimeze nk'ingorofani. Yusi niyo bita sabasabara. Abazizi muze kumbwira uko zitwa, sinishore skozi. Ni mu kibuga turayifatira kure ngiyo. Izi zindi ziri hano mu kibuga ni imodoka za gisirikare zapfuye zasigayemo. Urebye usibye umwanda, twarimo ibyenda by'abasirikare bya bindi bambara n'ibigofero. Nabazaga abasirikare ba M23 bamwe nacaga nti kuki zira mutazambata bira bintu by'ibiwandi bya wazarendo nta wabyambara. Mbese urebye nkayo. Reka dutegereze rero turebe ikiri bukurikire. Ni ku kibuga Igoma duciyemo gake mu kibuga, urumva nyine barimo baraduhinda. Turimo turafatira amashusho kure, badutaye ibigori.